Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. In'n letzten Deel heff ik ja den Futtermischer, wull ik ja vullsmieten. Hett ok allens goot klappt. Bit op dat Problem mit den Radlader, den ik mi dor köfft heff, de nimmt keen Stroh. Irgendwie fangt disse Dag nich goot an. Eerst seggt de Futtermischer nich Bescheed, wenn he vull is. Un ja, denn kannst mit dat Deel keen Stroh opnehmen. Gott sei Dank heff ik de blots lehnt. Aver dorüm heff ik mi doch denn do ik hier dat Ballenpressen vörtrecken. Oh, jetzt mutt ik hier nich in Water fohren. Dorför heff ik mi den Dings hier köfft. Kumm hier. Krone Ultima. So, nu mutt ik aver eens kieken, mutt ik hier noch wat utklappen oder so? Netzrullen un so heff ik dor allens in. Denn mal kieken, wat passeert. Dat ik poor Ballen krieg. Oh, jetzt is vull. De haut ja wat ut. Will ja noch gor nich richtig anfangen. Dat gifft Ballen. Ja, ik segg di, dor kumm ik en Johr mit hen hier. Oh, nee. Herre Jesus. Dat kann ja wat worrn. De Ballen, de kann ik gor nich all verarbeiden. Dor mutt ik ja bit Wiehnachten bi. Oh. Kiek doch mal, oh, wat dat an Ballen gifft. Kann man bi de Presse dat Volumen verännern? Nee, ne? Ballengröße ännern. K. 1,5. Ja, dat lehrt sik so 'n beten, also. Also veel mehr warrt dat ok nich, ne? Ah, geiht aver wat mehr in. Doch kann ik bit, an de Ballen, dor heff ik ja bit, ja. Ach du Heilige. Wer will de denn all verarbeiden? Na ja, ok egal. Kann man den Rest verkopen naher. Sall mi ok recht ween, ne? Herre Jesus, Mann. Dat weet ik noch gor nich, of ik de alle oppressen do. Dat mutt ik mi doch eerst mal swoor överleggen hier. Heff Glück hatt, ik wull jetzt nich unbedingt, dat he mi op 'ne annere Riege fallt. Wenn ik dor ok so över nadenk, ik maak pro Dag 10 Ballen. Ja. Kummt wat binanner. Dor lüchtet wat root. Bedüüdt dat, dat dor irgendwat to Enn geiht? Ach, hier, de Rulle, de Netzrulle is los. Aver egentlich sünd dor ja genoog in. Ik heff dree mitnahmen, wenn ik mi nich verseh. Ja. Dat kann ja woll möten, ne? Weer, glööv ik, hier, ne? Wo weer dat noch hier? B. Ups. Du bliffst mal opstahn hier. Dat geiht so nich. Even de Handbremse antrecken. Un ik glööv ok even utmaken, dat mag woll beter weern. Ik will mi nich unbedingt X. So, dat weer 't al. Goot. Köönt wi weer dicht maken. Nee. Oh, dor kaam ik mit miene dree Rullen nich hen. Dat weet ik nu al. Oh. Mutt ik mal afwachten, villicht reckt dat hier doch, dat weet ik noch nich. Ja, leve Lüüd, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is so, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer op de Tunxdorf-Koort LS15 speel. Bit denn, winke.